Россия дьыала министрэ Владимир Колокольцев республикаҕа кэлэн сылдьан тустаах салаа отделларын начальниктарын, сотрудниктарын кытары көрсүһүүлэргэ кэккэ улууска үлэлиир условия мөлтөҕүн бэлиэтии көрбүтэ. Балаһыанньаны тупсарар инниттэн чуолаан Кэбээйигэ, Горнайга уонна Уус Алдаҥҥа быйылгы сылга Россия бюджетыттан үбүлэнэн саҥа дьиэлэри тутуу саҕаламмыта. Бэлиэтээн эттэххэ, улуустааҕы отделлары полиция идэлээх бырааһынньыгын көрсө сэтинньи онус күнүгэр диэри үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Билигин Горнай улууһугар үлэ хаамыытын биһиги корреспондеммыт сырдатар. Горнайдааҕы полиция отделын тус састааба 1964 сыллаахха тутуллубут хаарбах туруктаах дьиэҕэ үлэлииргэ күһэллэр. Оттон быйылгыттан тустаах кыһалҕа быһаарыллан федеральнай бүддьүөттэн үп көрүллэн 65 мөлүйүөн сууммалаах саҥа дьиэ тутуута тэтимнээхтик саҕаланна. Распоряжению правительства эмиэ харчы көрүллүбүтэ. Ону где-то 6 миллион 700 курдук курдук харчыны биһи осваивайдаан бу территория благоустройствотын оҥоруохтаахпыт. Инженериятын, телефонизация, электроснабжение, теплоснабжение уонна бу тас благоустройствотын үлэтин оҥоруохтаахпыт. Биэһин үлэһиккэ анаммыт 805 квадратнай метр иэннээх сүрүн үлэ барар дьиэтин, итиэннэ 100 квадратнай метр иэннээх гараж тутуутун Тулагытааҕы хааччахтаммыт эппиэтинэстээх уопсастыба мас иилээн-саҕалаан ыытар. Уопсайа 10 үлэһит билиҥҥи кэмҥэ быыстала суох сыраларын уураллар. Былаанынан бу сыл сэтинньитигэр тутуу силигин ситэн толору үлэҕэ киириэхтээх. Ну, каркасный диэн буолла проект. Каркасный үксэ хаптаһын брус баайылардаах үөһэ аллара. Үөһэтиэр эмиэ брус баайылаах. Материал барыта бэлэм, көтөр, аҕалан иһэллэр. Условия дьиэлэри барытын мас тэрилтэ барытын булан биэрбиттэрэ. Оттон саҥа эбийиэк Бүлүү федеральнай суолталаах суол аартыгар турарынан Упрдор Вилюй тэрилтэ көҕүлээн, манна холбуу суолу хонтуруоллуур сулууспа пуоһа дьэндэйиэ. Елена Аммосова, Егор Тимофеев.